Impact TV Kuki Channel discussion về dấu sĩ na bon win ke LALGINTHANG liam na kahin pi win ahi tunia topic ai nei diu chile roles and responsibilities of Kuki Inpi chi chung chang hi kheu lim nei diu hin chi Kuki Inpi hi ai ho Kuki nam mi te dinga ki vai pu na len pen chu ting le institution len pen khat hin ya chu Kuki Inpi hi masanga ipu ipa te win hat na le gar zone na ki vai pu ki tup na nei yu hin ai la tu khanga hin khang dong te chu ting le achinga thim hung tam uvin ahin la ke vai pu dan pa hi society ahin adia Kuki Inpi lang hin mi pi to chu ting le Kuki Inpi lam kai ho ki ka a ke thim to long na tabang ai lo wai le hat mon na danin inei khatawin he chun chung chang hi sei lo kho ahin sei su tup lo kho hi a chu tu ne a hi ti chung chang ki holim pi dinga ai ho Kuki Inpi lang ko na lam kai cheng invite ki bolin chu ting le tu ne a ki holim pi dinga inei ho chu le ama sa penin guess as inei pu SOLET LHUNGDIM KUMPIPA ama sa penin pu ka hin lemin chu ting le pu TONGMANG HAOKIP retire IRS convenor kim subcommittee amayong kahin lemin ahi chu ting le pu KHAIMANG CHONGLOI CARETAKER president Kuki Inpi Manipur amayong impact general lem na kin piwin ahi ama sa pen thudo hi pu SOLET kahin do de hin Kuki Inpi hi ama structure ju sa omin aji structure pa hi Kuki Inpi kumpi ako ni Kuki Inpi joting gam kaya Kuki Inpi Manipur Nagaland Meghalaya joting adang heti ki khaila na in nei yuwin aju ti ai le chi Kuki Inpi kumpi ama roles and responsibility hi achom lam ta hi nihin sei pi diu ham joting le hong ki pat dan le ama roles and responsibility pan la ding dan hi neu khat ni sei pi le jong ki pa men ki pa men Impact TV Kuki Channel tabang phat pa nihin pi o hi paom kasalain Kuki Inpi hi kum som ni le ko hetan revive alo le ak cho hing na hi ain te hi kala kaung ki kum na hi kum mi kum thumbo hina lain ahin la Kuki Inpi hi pata a iweda hi le pui pa te ben ipi ngai to na Kuki Inpi hi ana cho hingowam ti hi mi pi heading a khota khadai Kuki Inpi hi ana thina ki tale ana ki man ta lo na kum yakhat wal la nga hetan 2022 hi kum som le kum yakhat le kum ni kum thum na hetan 19 vela pat chuki manglo hetai ki tile se khil hi pontin kum yakhat wal ana ki mang talawe ye chin mi pi ho hen Kuki Inpi hi amin chu izana win sikil yang le iki ho lim jing na win kum som ni le ko jan hi en mang na win a hen la pata ai ba dai le mi pi ho de lam kai he i ho yeng yong hi a het chien lo hi tam de ham ti gen mo omen ya chu dunia se di wa ka de pen chu June tarik som ni le ko 1993 nia Kuki Inpi hi akicho hinge kiti pa hi pata agel ngayen ai chu kiloi khom na hi tampi na nei ta bin Kuki Inpi yang jong hi Manipur sang Nagaland hon anaman masada hi damin ni chikile Manipura yang KNA tin assembly Kuki National Assembly tin kiloi khom na anak mangin sauta ki kum som gup jan hita chu Kuki Inpi iman lo nung wa hong ki cho hingna aje hi che hi traditional government pui patek chon dan atum be unique hina pau hi tha heading ngai to na ki bola hin unique administration system hin Kuki Inpi ye chu midang in aman be se lo i pui patel chu Kuki khu khat chu mi upapen chu ho sa a ni ki pan sa ala aba a khu sunga sei te pen a bol te pen chu se manga ki pan sa amana pa chong hlang sam alo la dang tampi wai hom tinga ana ki hlenga hi chi hola a chu
tunia ho tu nam pin tu nam miten ha het thelo chu hausa le se mang hi ha het thelo lai pen khar we ai chu hausa ki ti hi pen dola mi upa ai lo le custodian dinga ho ku ki te custom culture tradition ai lo le ipi right responsibility ho yo se custodian dinga ki kileng bo hin administration he se mangen na po je he ti se mang pa chu administrator pa chu mi pia ko na kileng do hin hausa ho bang he ho ku ki te a chom be hin ina hi na chu British state type ba he eta chu mi upa pen chu ki pan sa jeng ha mi the han lang mi mo yang la hausa tu pan he ji ki bai pu na pa chu cho hingding ki ti na a ye chu ipi ji ham tu la ji hi ana a ki cho hing lo ne pen hi tia le tu la in 1993 a chu ki bai hom ku ki te ki bai hom na mei chu man ding ki ti le cho hing ki ti chu ngai lo ding ai form ai lo le establish ya anabol the ai CS o mei le chun government a yong register board the ai ya chu CSO a hi ti le traditional government a hi ti group ni anom kha ya chu pu pi gang te jeng in yang chun CSO anangai to ja register abor good ya chu ke ni in ki so lo le we ya chu traditional government a hi na angai na hi pi ji ham tia le e ho chu ki bai hom na nei sa British te hang ma sanga independent tabang ki sa chu ki le system nei sa chu kin idano ilo chu le khan khu ki ti chu na man ba ta ki bai hom hi ve ti chu hi chi chu indigenous hi now pi ha vet sa na the ya nam eleset kumpi ko ma vet sa na the ni nga chi inei sao alui chu ki cho hinga hi tu ti lo wa ki bai hom na me ngai sai la chu ne le ta chu social organization khat tu ki phut do atwa iso pite ho na neu even si ho tamang ai lo asia ma ti ho tamang so chu ta chu ki bai hom na me ki phut do ku ki tia wang chu alui pen chu kum ja khat yo wa ki cho hinga hi chu het lo ri mo wa hin ki het thiam be se po che political party yong ai pon social organization yong ai pon chu ki le nationalist movement yong ai pon se traditional government ki chu hi ti hi dunia hi ka se nom pen chu hi ya chu che ki wai hom na iti structure chu iti omam tia le pu ti gen Kuki Inpi president masa pen hin aman government ki wai hom na lang imalanga thim pen ai lo le missing masa pen a hi wangan ku kite ki wai hom na hi ken ka het be se pon ye chun a hedom pen dinga agin chat hin tin pu ti lun kimen ki wai hom dan hi energy han ti energy in hi ji chu Kuki Inpi ki wai po dan kitin pu ti lun kimen constitution nei din chu ana dei po na ji chu constitution akitia hele Kuki Inpi chu aki form akitil constitution nei thei dinga hin on revive kitia ye chun 1919 langa chu constitution ana ki nei lo we ya chu che ki cho hing pa chu constitution ki sim ting le aki cho hing ki ti pa chu meaning chu ta lo de ya aman ki vai hom dan chu guloya kuna tham khat ana her ho ana ji do mei chu hin constitution ti ding chu ana nom pon a hin tu hin theng changa se chu na sama yong nangalena yong Manipur yong constitution anei chi ta ben he la pukite he ya chu constitution dong ju chi a chu ikiwai hom na la yo hin pukite traditional government ta chu pai ta ki mang thelo lai hi ti tu nya ka se no me chi a chu tu nya yong hi constitution chu hi le law he tan law ki ti hi law ki ti po le interpret boarding khat ngai a hin jat ngai a e wa chu jat jong ki lo law chu isi mo we ya hi tu la ya hi tham khat ki boy yang hi mai then ten ni che ki bai hom na dung ju hi ai le structure ding hi le ku kite a hi masanga chu ho in pi ki ti chu hi je ti chu independent khat all unit khat hi je gan ama lo chu
akisu to le Kuki Inpi chu hi nga hin a hin la tu lai hin egamu state chom ai lo le district chom ai lo le nam chom agam chom ai ki khan ta ji chon structure tu tam khat khel di na ongomin hi ya zo man anaji na hin ho Inpi poding chu ho hausa keleng talo ta aum sa ta se mang pachong thang sam ti ho keleng ding hi cho chun thang Inpi alan ding thang hausa na hoin ho hausa hon thang hausa alan ding ho se mang hon thang se mang alan ding thang ho pachong hon thang pachong alan ding tia su anaji ai che thang a ko na gam kai alhang pi lang ai lo le gam kai kiti hi ho state level join tan gam kai a ho sa se mang pachong lang sam ta chu kelenga hi cho pum pi chun nam pum pia nam ho sa se mang pachong lang sam ti chu alhan dik tia chu hi ta chu na ji sa omen nam kiti pa he nam ho sa ding pen pa he masanga anapang masaholoy mi khat mi ni a kon chun kumpi ti ding tin anak ke ki phat sa na om je chun kumpi menin anak ke hen a hi chuale adin mon chu hausa nam hausa ti di do ne ai le inzo ting le pa second round ting le kumpin a ball ding ato ding na tu le tu a society sunga chi pa hi nan dong tin tin aban ting le to hin pu khaimang CHONGLOI caretaker President Kuki Inpi Manipur hama hindong le Kuki Inpi Manipur particular to this Kuki Inpi Manipur hin ama roles and responsibilities Kuki nam sunga to ting le Manipur sunga cheng Kuki cha te chunga hi vai hop na itabang responsibility pa hi aneyam che pa hi very definite cha chu hi yong le na pa bowling a khat ai lo responsibility a rule pa chu thang pia mi pi heading nen se pio ke pa me tu chun jam ta kumpi pain Kuki Inpi structure ai lo le traditional government of Kukis kiti chu 29 June 1993 acho tun adam na lahi atam tapuin amolim ta sang amen ama hon ki cho hing revive ti khat chuna bol hin ye chun traditional government ko kite ipu ipa khanga na ki wai po naw chu I cho hing ki na a hin Manipur kan te nga ding hin Manipur ko ki ho hi problem raiden ti dam issue haute hi bin phar ka khat le a traditional system of governance to hithei lo khat aje chu Kuki Inpi chun all in all da gamle go teng le nam issue ho deal bolding a chu hi je chun na hi je chun issue tackling to Kuki Inpi Manipur in a ball okay amawang a formation dongju ya chu Kuki Inpi Manipur chu unlike other apex body CSO katinomen UNC UCM amuko others na je chun Kuki Inpi Manipur hi jai seyung tu nai cha chu somni la ko channa Inpi to home ti chu sovereign jong release ki bolin as a mark of General Assembly kum somni la ko ai tai aki cho hing jo wa pat chun hi je chun ho Kuki Inpi Manipur hin mature organization ti de mature ta issue nam tong khathe gamle go tong khathe ai lo lan ki wai hom na sei le sa nei ding a chu mature ta pan la ding che na hi je chun jo chanen ke wang chu chapang ke 2010 apana chu Kuki Inpi Manipur la hi
active involvement chu kan nei din ke ma experience le head do le hin kala chun pu kumpipa na se yong chu khane hi social organization le ipiha hilanga traditional government akiba lo na chu hijite ni yong chu chum koi lew hen e ho i society when concept ni in a chi ki nen federal structure hiding tiloi ai lo le unitary hiding hi tiloi yong chu ome ai hin enjoy ke se problem le issue haute hi je wa chu Kuki Inpi hi ai hin ding bang ta chu idop lo e alang khan lam kai ho chu mi pi na ngo de hi lam kai hon mi pi ho ke ngo ki ne hi a je chu ki the to ding pa chu lam kai ho chu mi pi sapo na chu Kuki Inpi chu a hi na bang ta chu chen khom pi mi dang ho ma masanga yong chu dop sang di chu a hen la ami pi hin ipiha Kuki Inpi chu na a hen na bang ta dom lo le the lo ji khat okay ateng le Kuki Inpi yong chun isu I hau ta je wa chu khat ve le ki gam mang di de chu a je chu mature ten la Kuki kiloi khom na tam ta la apex body hi na a chu saying sa ding to ding a chu na role a responsibility kalama chu tu lai ade den khang tha te hon e het him je povin na social media chu Kuki Inpi Manipur to ding hi chalanga chu iche kit le hilanga ema bounded responsibility pa chu role pa chu high building ko myong chum da lo chu hi yong le ipi yong tu chana hi I society wa hin ideology yong hi aki hejap jemen hi ja chu Kuki Inpi hi khat jong ka chem khat jong ka pai khat jong ka sopi khat jong ka cha kanau ti a chu I society wa chu pau nen thing noi hau te yong e ti win thing noi hau le kiloi howa kiloi khom na tam te hiu le na hausa a ki wai pu te hi je uchun ki bung khen na tam be se je nga hi chu ho jo se ki gop khom na chu Kuki Inpi hi ja chu na to wang chu hai khat jong lung het to a coordinate bol to din nam pi chu pui te ding ti pa ja chu na khat lang ngat le khat lang lung hang khat lang ngat le khat lang lung hang ti yong chu da lo e hi yong le hi the chana chu ipu ipa te win 1993 June 29 na revive and a ball pau chi principal ra chu lam ki zo na hi ade den hi cha na se chu 1996 ipu ipau ti tau tin pu hol khumang president ong hi chun nam pi declaration thum na nei chu na khat na chu le sa nit hi khonong chana Kuki te mon nei lo thi ho man le mol han nang athi naw aji justice taka sia sa nit ni man diu hi ti chu ani na achu Kuki Inpi hi non-communal peaceful coexistence then justice for all hichi foundation na chu lam job te he ti chu na athum na achu Kuki Inpi hi non political hiding hi ti chu hichi declaration je achu kon khanin movement bolda na chu Kuki Inpi Manipur chu state building territorial council building EP building ti chu Kuki Inpi chu spearhead building gon jong ma chu ai wang hi chu I ho inam wa na chu movement ball ma chala na
Atiang le political to ki sam kai langa choi le ehon elected representative inai hu chala na a hin Kuki Inpi role len pena ki lawang chu elected representative ho MLA MP minister aneu pena ADC member ho elected hiwe hilanga show group le non show group movement ball omne na hilanga mipi om kine hi chu ho kai khom din hi chu call din bola lungthim ki to a chu lam izot khom diu pa gel na chu Kuki Inpi Manipurin ma lam ki zot jing hi ti ban ka sei da no me Kuki Inpi ki civil society organization mai hilo a traditional government Kuki te dinga ki vai pu na len pen masanga pu pa ha ne nei chu khat chu hin ja pu na KUMPIPA an sei bang chu hele to hin haban hi next question hi pu tongmang HAOKIP ama kain do nomin banang kan do nom hi tu to hin Kuki convener subcommittee khat jong ni hin ai ti le Kuki Inpi Manipur as an advisor of Kuki Inpi Manipur khat hin na cho to eho Kuki nam sunga ding elected members in ho elected representatives MLA in ho hin ama ho rules ding ama ho rules and responsibility eho Kuki society itabang hi hile elo itabang hi bol le phan ten tem elo itabang hi abol ding dol he tia cho nang ma dungyal ne khan hin se ka ki pai tu nia Kuki te nam issue ai lo wala Kuki Inpi problem and crisis song tampi nei vin a hin la hi chi sei tu ding le gel khom dinga panel ka hong khop thi ji vin ka ki pan nang manin ku khom ji vin jong cha ka sei nom che ha la Kuki Inpi hi enjon sei ta vin caretaker president panjang seitan kumpi panjang seitan traditional government le ahiluwa le tu la CSO mai dana ki vai pu nahi anya attempt ala khom wa ki chi pi ya chu Kuki Inpi lamzot dan hi circus how khat ki lunga wa mi pa khan mol ki chaya ta tight rope walking chitabang hi Kuki Inpi rule hi lang khana on thilu lang khana on thilu ya chu stable organization hi na dinga chu avet swiding hi jin avia tampi amina hi to anan say Kuki sunga representative ho elected representative ho rule pi ham ti pa chu chom lam tan ga se ama ho hi mi pin I dei than wa I than do hi ne ai la ma ho na tam zon roles and responsibility a ki het ji ta pu na ama ho personal interest in tam pi chi ji tan ki ngai na thei be se yong chun om ji pu vin khan ni wang chu exceptional nam te ai la ke man tu na ga si nom chu hal la hi chi chu IPGA an om ham ta la Kuki ten common platform in a nei lo chi wi ne na ga hon NPF an even form hen tam jong la at least elected representative chu ama ho na ga ho interest shading le assembly dunga amo pudinga ade than o hin Kuki ten stabang chu KNA chom khan na nei vin an chu defang hi ta in tu nin KPA I put do kin vin chu to hom cha mini ham boi kai do vin I pi chu hi tang starting point hi ka sei num chu he al la BJP a kai do hen lang NPP a hi hen lang EP party hi ta yong la Kuki ten is han do representative ho chun Kuki interest le issue ho chu avet video ngai in hi ya chu tu chung in jong
dam pi lang hian lang ko bru lang hian lang yong le forest act mang science Manipur government in notification as a issue bolin eviction boarding and wale chi boarding ti tampi au min chi chun u kite mi pi interest chu atong khan he chi a pan la hi pu paulin lalin neu khanan la na forest minister kom a ji in chu ki le DFO kom a ji in chi ku kite ti kêu Halloween tribal inhabitants ho na forest reserve area at inhabitants ho chu mo no do the pui act na 1927 act hian lang alula 68 Manipura forest act hian lang cho dung yu chu chi pi ding hin cha chu a details ho chu ama ho chu hoi ta notified ne ki bol hin nam ai lo wa le dunia chu ipida phulo kholowa ma chu no do ding ki gu ham che ho chu forest officer hian lang government of Manipur jang le che ho chu avet sui anga ye ti pa chu a hin panin BAP member hi wanga chu aman chi tu bang khat an se do chu mi pi dinga til pha chum ta hi ni ya chu khat ne sei tai tia chu adang ho chu silent a hi ding wang chu de po in ama concerted action the whole home due pani tila adham khat in sei do ang la dang hon opinion a pi home due ka di hi chi chu hi in ti ya chu som lam ta nan question chu le MLA ho rule che rule chu ka le ipan home due nam issue ai koi party jang la cross all party line khát lungel khát ni ba ipan khom lo wa la tunin e ho ichen ho jo se encroachment am na ti chun harass hung ki bol di hi in cha hi survival hi na di wa ti pan khom lo ho ti pa chu ka sei no me ki pa mi Kuki MLA zo se ama changwar phat chum na ama self interest it lo nampi interest a chu as a representative of the Kuki people a hi a chu amo chun nam na chu ato diu mo jong chu a hin la wang sit ta ti dham ai lo le thil za chum region chum ji a chu a dei banga amo yong chun Kuki nam pi ding a chu ato lo hin aban hin bana question hi panang nan dong leng injo aka do ban Kuki Inpi kumpi khat ta chu ai le kumpi chu ama structure ai lo le ama vai pu dan khat chu ta na ai le chun to Kuki Inpi kumpi hin ama hin a bolding pa a rules a main rules responsibilities na boin ting le ichan gya hung pang dham ti khai chu min to ai hon kumpi hung ki kum na ga het thai chu anglo Kuki war centenary iman wa chun khat ve chu hung ki jap in chetabang problem mung tim le chun Kuki Inpi kumpi ong chu KUMPIPA ai do kumpi chu hung ki kum hin chetai lo wa chu thil danga hina pa ama ki kum na ding dol ama vai pu na ding dol vai hop na ding dol pa hi ne o kha ki chi je la hi achom lam thei pe na nin sei pi le tao min ei chu to hi Kuki Inpi ki tin la Kuki Inpi Manipur box ke ha he in kumpi ki ha he be se lo kumpi ipe bol dam ti pa chun la Kuki Inpi ai lo lo kumpi iti wai le ya het khan a in ai chu Kuki Inpi ai so ke yan ho Inpi hang Inpi gam kai Inpi nam Inpi kitila wang chu hoi di dan ai chu nam le bara ki bol ai chu ade de a chu nam Inpi te role chu hele gam kai choma te to sei ding pu tua he ke loi khom na Inpi nei now he Manipur hin Assam and Nagaland ade de cho he le ho it chen now hoi ta e kho sa now ga mai Tripura ai lo le ga da Meghalaya ai lo le Delhi ai lo le US alang om ho yau kha social organization ta bang mai chu mai the tin yong le ma ho yong e pi ha agam gam kai kha da chu nasata ko kipum pi ringa den mon khat ne ai je chun
in pi hi ti chun ana tam pi de ki gon khom hi cho hin ama gam sunga cho adan ta hi common ta hi to di wang chu hi di da ne e ho la tu ta di ai ho problem ne je ade de Nagaland hon e ho common structure ajui thei po ben ai chu ama ho chana dong ju yin ai ho common structure ju ding ha asa ju ade de Assam ho la Manipur yeng yong he tu chunga chu problem ma ongom na chu ki ho ka ki kum lo na dinga kami na wang ki kum kha la boy kha na chu ki ho chun theng a chu Manipur ka adi chu ama ho ki ngan si ai ngan si kha chu ngan si thei lo di he ti loi om ji a chu boy kha bo hin hi chu tu pet te ya wang chu ama gam ke in pi ho he agam condition dong ju agam government to kidile ji wa chuna ama ho dong ju chuna to di we ki ho role chu le abona chu coordinate bola kuki interest wa chu agam ki khel ji a kuki interest ki khel thei lo de ya chi cho tham cha ka su to ding coordination na to me chu hin tam be lo chu hin nai kuki te he me le a ka te to na khara bengali ho mi khada hi le point a hin nia hi le akina pai ben khoma hi le political party so eti bang wen kai namon cha hi ipiha ei ma de cha chu hinding iti je ba he Kuki Inpi role hi pata a ki che thei lo hin tu tun yong ta na se bang sun nam Inpi role yong he hoi ta a ki che thei lo na he anam Inpia mo pu na ki leng ho yeng yong he pi ti de ha ka dei bang adei bang a chat thei lo ti de ham gam chom choma om ki ji ham activity chu tam pi ka nei po na ve he yong le agama he problem om ting la chun je chu choma gaboi pi yong na to omin masangin yong ke pan masang chun pu thang sei pang pan la chuna sama kukin pinia soven so yang chu aga se to ven ti ho tong chu abol o chum thawai ke kaung pana ki patwang he covid to ki to ni ma yong ti chu na ki bol do hin ku kinamin pi rol wang chu gam ke in pi ho na to hi encourage boarding coordinate boarding alo lai pi te ram ki tho pi ring ti chu role ma pi pen hin te chu a hi ti chu ka se do ki pa me pa abana question hi pu khaimang kan do nom kin oi inja chun Kuki Inpi Manipur ama roles and responsibilities nan saitan na ale to hin ichen naw Manipur sunga hin ade ai ho ko ki ho hi chen khom pi ho win min ja ai sa win like foreigner abang kan 80 win refugee no pha le ti win ale sta bang ho hi ku hin nam sungai te kala bol de ham ku responsibilities sam Kuki Inpi bol dham ai lo wai le chun kui ham angan si de ham ai chu Kuki Inpi hin mi pi gel dung ju ya hina social media dung hui be la Kuki Inpi bol han le thu han ti hi chu le cha Kuki Inpi press release ong kha le nan bol ji thowa na a hin la ku chip press release ki bola chu phadi lo chu lang khara chu ai le legal action ki hodan ver hi Kuki Inpi mina la thei lam ai lo ai le chon a bolding chu achum ngan sing ai ipiti ham chi chung chang hin pa kuin bol le phan ten ti am che pa hin neu khat nin sei pio injon ka sei tam na Kuki Inpi Manipur chu apex body iti now lo pen chu mature body chu hi ja chu aning aka hi pauding Shading Betsana FIR mi khanin hijipa kampau phapoita FIR boarding chan ya Kuki Inpi bol le 80 cho ai lo le khulanga thu se pa yong chu bol le tiu cho ai ya chu hitel Kuki Inpi chu I bola hi le achai chen le koi man yong head pil war barking dog tabang ke thei chan chu ma cho hi ja chu issue a hi
tua pa chu kadon but masangin ga selang ke tam sungai hi 2019 na pat na chu Kuki Inpi pau na ding dol ti aki pau imo pau wa I thu ki la lo sanga chu isei khat chu so te han ti wang chu ki dei chu hi ja chu 2017 na Anglo Kuki War tun Kuki Rising ti chun government in recognize a ball pe tai hi chu IPJ ham ti le record na nom dong du ya chu iki ball pe he a hin la khat tha khat hi ti chu sovenel hen jong na e ho la renowned historian ti dam noted historian nai ne chu Dr. Jang Khumang Gui te kitchen ten a sei tai na koi tabang ijam tia chu hi cha chu confuse na la le chong chu phatya refer bol the ai pi chu yong le inaki lor now ipui paten garna san na kum ja khal hing ta government in donding dayang ei koi pilwa ama phapoi hi chi hi recognize bol sa te tia chu 2017 June tarikh na chu Kuki na khong consultation na ki bola hi cha ki pana chu him ki pana chu het thei ta ding a chu na in bol chu hi je chun isei khat chu so te hen recognize bol sa te de ti ya chu ha ta kin bola 2019 ai bol so le ila pe yon ilei lo ta bangam ya chu 2020 a chu na chu confirm bol wa ta chu recognize ya restricted ai pi wa na pa yong ai sim pi na chu hi chu khat ani na chu wang set pi a cha sat 16 March 2020 a chu hum ke hal hata chu a ke hal ha chu government in hi chi hi reconstruction na ni bol pi wen tia chu ki sele government chun IAY scheme khat khat pe ding ti as government kinop to chu kyo to ka kyo masangwa ai wang ka kyo phana chu hi thelo de IAY scheme khat chu 1,25,000 chu 1,25,000 na chu ki sa thelo de hel de ta chu panata ki panga 3 lakhs a chu Kuki Inpi ki sei la chu 3 lakhs hit ai lo le ki sa yo lo de ta chu ki pang cha government ki nup sa chu na je ho ai lo le Manipur la chu tuan ai lo lam khan so kitan hi yong le Kuki Inpi pau na ding dol hi tia ki pau na action kila na chu ka sei bun he na Manipur Tribal Freedom Fighter Museum kiti min puna hi chi makhel kiti tadobi ahu sa ding atiu chu Kuki Inpi hey chiwang he kyon approve ka bol po we kanon po we makhel chu common tribal area he poi Greater Imphal he lo la common tribal area ki sain ta katinu le so na otunu ta chu ai wanga chu hi chi chu adal ha ta chu kiting do chu aje chu logic ta hi kiti a chu sei ko ya chu ki sei chu Kuki Inpi ke sei je chu na kiting do tai khununga chu rani guidin lo na du ada tiu le nei te CSO 5 khat le iso piu kabui ho hi ane ki tho khawa le government a gu thima se le tu ayong problem na lai chu chi pa chu na hi ja chu i ho hello wa hi hijack a bol wa khulang apin na ga ma sa de ta nung kau tameng lo na sa khau chu ai wa hi jong chu langa chu kiting do chu ai hin la issue khat hom pha na chu appeasement na government in daiwat bol kha ta chu i wang sit na wa hen na alang khana chu chuba na chu alam lo ta Manipur speaker pa in mail he mi gate MLA gate chu hill area committee an hetta chu older su chu Manipur Kuki Inpi Manipulin lekha ki ja hi thelo de ta chief minister koma ki pia
within 3 days kitipi within 3 days at aman withdraw board sa cho nolen voi na akoi ta chola na ajubana chi issue chu ga kitile tu nai cha election yong chu state election chu first phase chu 27 February chu Sunday chula ai cha chu asei masapen alhai chu Kuki Inpi ki chu sei ne ding lom hi ti a chu ki sei hi chu sei ya chu hi chiong chu roll back ball ta chu ki pa am chu na hi ya chu inja ka sei hoi lai mona sei the I sei le action chi dam che lo dam tiong chu het khen ngai chu a chu te lo wa chu I su yo sa chu mo sei le a mo pen pen na mi nei la de chu na a chu ba na chu tun yong henge reserve forest le ai lo le ipi isum chu hi chu ho jong hi Kuki Inpi deal ki bol lo hi lo chu ai la Kuki Inpi ke ho yong chu a hengen ke hi lo piu chu ka her lo je wa chu expert committee ka sim chu la pu tongmang IRS detail ama convener chu MLR LR chu I chan ge pham alo la forest reserve chu itabang hidam ti chu e ho sungka them chang ho chu aver vela ka meeting chu he cha ko na chu government chu 85 boldam ti chu din mun ki sim he chu achu te lo wa chu ke khaimangin ichen na yo se forest apolu tai ki ti chu na ke ngota chu khaimang le pu biren aki ho to in ichen naw gam yo se forest e lu tawe te le na alang khana se le kikaden he chu ai wa nga chu di da se de dampi forest 1951 ana so ta chu ka het khel lo le na ale KK forest reserve itu yang chu 1968 ana so ta chu ke neu lai chu dampi chu ke pin ma sang chu ai le la ya khamen lok goel ta bi forest reserve yang chu 1971 ana so ta chu ale ya ne dung a so am lo chu ana so lo wa I chen the ana so ta I chen the wa ale ta chu iti chen the da di ham hi chi pa chu policy sim ngai chu na e to khalo na di government ta chan sei do ta chu la ka sei aki sei pa chu ita san lo ya pulet pa vin ka po pa sei da chu la government chun thing le song sim hoi de ti hin na chen na chu su mang ding ki ti na am po ti hi chu chu I ge lo chu atu chan ge ya chu athu la reserve forest iti wang wa chu atu ka la hu hello pi chu masanga na na khat chu implement an bol go thu bo ya hi ji chu I hon ching thei ta iti taker board ham ti chu expert committee to ki kheu ho wa ma ho yan se chu tu a hi elected MLA ho to ke ho ding still hilera committee chan ya che ding tin khom ding ki go khom lo win I chang in thei pon te ti chu ki se hi chu ai wanga hi je pa chu tu ka la I boi je wa chu hi je pa che so lo hi na hi ja chu ILP yong jani dong in base ya long ke phong ta hi yong la ki sem tu sa ta chu pu to ma men jo yong SAP na wen tin ki chan ne dem tlo pi chu yang chu Kuki Inpi ne se ti ma chu na hi cha committee a pang ding ti chu ki ko ya delimitation yong chula na ateng le ajat issue ho a hi Kuki Inpi session bon lo a ching a them ho chu sub committee ki sema hi cho ro jing ki thu ho ma fight ki bol he cho hi ja chu mature body hi gati lo na chu mature body ki ya a se yo se along hang yo se ki ta to pi na chu Kuki Inpi Manipur tu iman go no le barking dog so diu bo chu aji chu hi le chun to Haumi Federation hon in tau Haumi Federation Vitsan and hange ga se beleng hi cha chu Kuki Inpi Manipur apex body ki chu Meitei society a hi organization tampen chu he na chu aki he lead role la chu UCM amuko CCSK Lipul Hericon ti ho chu hi chung ho sing hi Kuki Inpi to ki khe chu tu chan ge chu I ho
foreigner hi ti chamon kam changwa sei tawan sei lo chu okay amadan madanga hoilanga kona khelo how me federation kiti chu amon how me federation phule ta tribal ho hi how union isim diu ngai ta chu na hi cho chun thu se sei na chu imanova alol jani to ngam ki phut do ho koi koi na sei chu thu bi thula nga chu ki don bu thelo chu ku ken pin hi ja chu ku ki te chu foreigner hi lo da no ateng le indigenous hi now chu aching a theme ho ki donga research forum ku ki research forum ho chun sau pi a hi history base a chu ajiwa hoi te ke ya a the tau chula na hi chu ku phata sim ho chun o ku ki te hi lo dan he na chu hena sa a phin go na a chu thu se na anei thu bo hiya ku ki te chu foreigner jong e povin ateng le ipiha ta na sei refugee yang he povi na ti chu ku ken pin se sanga chu research forum in scholarly academically historically a chu long asu la chu hi chu kala lungkim na di umdam hi chu ku ken pin ki bol sa chu ya chu tu a khanin aju khammana tax ham ai lo le psa ji ham e ho yong ki phalo chu za te naw te ho ai chu what sama mi a phinowa min thu sen se te ne mi thu se ho ko e ho command post kin wa kukin pi hon cho hi bola fire bol lo ham pi bol ham ti ko ama hon thu se pau ai mu chu na hi chu ho se chu kukin pin deal bowling ki ti chai le kukin pi ki chip na so ding pi na chu mi phawe phat ki chip na he bo chu ki pau me pa ai kha pha chu hung tam ta lo ja chun do nom sei ai khat wang ka sei dam khat sei beng e chom cha khat minute khat ta wang minute khat ta wang tu a jong kuki inpi a hi cha hi dan bu iti win article 15 clause 88 91 93 ai kuki inpi chu mi pi kiloi pun khom na he ti win idana mi pin vote anei lo ham ti ho po hi achinga them nga ta sanom ta amasanga doctor ki sun loi um chu ai wanga chu kukin pi de na ai psa ho he adi lo hi hiya chu kukin pi ki ti chu khosung in pyang ki panal hang in pi tel gam kai in pi hi cho se chu nan thlen chu mi pin an thlenu hi chi leader ho chun kukin pi manipur la thlen hi na kukin pi hi mi khat anok ma appoint abol the ai poi 93 a chu khosung in pi hang pi in pi ten le kim lam kai ding ho hi mi pi dei thlen chang dingu teng le ki heng ding hi ti pa chu mi pin basically village level al hena hi chelam ka hon thang al hena thang hon thang pi al hena thang pi hon kukin pi al hen chu primarily kukin pi manipur chu mi pin al hen he chu ki pau me pa hung ki chi sia jing en na a chai na pen in pu to mang khat hin dong leng phar he om da pun chom thim da nan sei ding ai ti apa to Kuki People's Alliance kiti Kuki political party khat president jong hin ting le to hin reserve forest sung chang thu a boy khat jong chai tan chitai lo wa chu cabinet meeting a hung ki pass khat kobru lai kha tori bari kala phar santa bari amo se panchayat election de ti a chu hung ki sei khat min na ba chi Kuki MLA ho hin i chen ge hin pan la leo tia chu lungyal na le pa chin neo khat achom lam thei pe nen se pio nen do dan chu Kuki MLA ho rule atam zo a ipi abol di ham ti pa chu hi in an la bul bala ka ga se be nom chu ya la Kuki Inpi kiti hi 1993 vela na kisim do hi na Kuki te hi ichen danu hi itiam khat awareness nei be se lovin mo mun jing ubin Christianity hung le
Kuki rebellion na gal in the sat ho jo si chu inga do vin ho lama ki pe vin pateta in ho bung put vin tu mong ta an pe KNA in the ball wang vin dei bangin an chi ki to nei e ho hi ki te hi pi ham ta le min attack in ball ham ai lo wala in su boy pha ni ko ki jail do chi ya jo 1993 ethnic class ahum ma jo ku ki te hi I hung ki su khom be cha jo ku ki in piang jo traditional government him revive evolve ti thu hi in la constitutionally ti da jo amasanga jo traditional government is say wang wa hoi la ya no ham ki he pu ni ai pi chu tang le ku ki in pi hung ki phu do pat responsibility hin la lam kai phabe pi amin na hi cha chu in chi pi wa ga la tu la yong chu a kham khama analam kai wa ta chu nam pi na pu hi ne a hin la ka sei nom khat chu I ma yo se a hi ku ki in pi hin bol le ti pa chu mi pi expect bol ji in ja pu khai mang na sei banga chu a se bol ding chu mi phabe khat uma a hin la a su tu ding chu le ku ki in pi pi bol ti accusing finger point ki bol ji hi e di a chu ku ki in pi rule chu in jon tam pi setan ke ba ku ki in pi to ka ki loi khoma subcommittee advice convener ka hi na hin ni le thum amin ILP khang la chu ka rulu chu I pi ham ta la I had bill 3 controversial bill and the kitty chu na 2015-16 lang a chu ya chu hil churchanpur lang hoi lang hi protest in a ball va MLA ho in yo na ki hal chan ge chu he cha chu in a loan khom ai wa ga chu isu pi ho churchanpur base major people from PTC and lang dang YP organization tampi ma chu chi ho loi to na ki ho ma Kuki Inpi representative ma chu ke to pu KHAIMANG to pu thang sei de ho kana che ji chu meeting a cha jana ki loi khom ma eta chu pan hung ki la khom ma chu le me le organization ho JCILP organize ball lam kai ho to ne ki ho wa khaidam mani ho uki ho ta jana ki ni la ta chu panar ki la khom ma Kuki hi han lang naga hi yong le Manipur sunga indigenous alwale native people chu koi ham ta le Meitei Pangal chu le scheduled caste scheduled tribe ho you see as given in scheduled tribe order 1950 as amended in 1956 na he cho se si chu native people hi ve ti a chu ki sei khoma mail hon jong agreeable chu to a tha be ama 1951 cut off ding 61 cut off ding 71 cut off ding atiu hin e ho ku kite hi e to kha lo chu a ye chu blanket exemption native people chu ILP a chu piha na cover su ke native people chu they don't need to produce any pass tia chu ne ki panga 2018 na chu Hill Area Committee Chairman pa office a jong UNC lam kai ho chila Kuki lang hi han lang adang dang ki to khoma ichi chu approve an ki bola 2018 na chu ichi ILPF bill chu assembly in pass an bola president in senate pa ek hong hi chu ichi hot bang chu ise ya la Kuki Inpi rule akila dang chu na ne hinge pa til ne we pu ne chu ki la recently forest act hi han lang MLRA act hi yong la na ki te chen mun ho tong kha thei ho chu president pun in ku jiwa convener ke ka hin ar an ki bu tu khoma ta chu pan hung kila sister organization dang ho ta ki ho khoma
cái ta chú chính hàng gam ít chen gam ho protect ball là dinga pan ki la jing he ti pa chú Kuki Inpi rule hi na cái chỉ cái thằng nào chú toa thả bia xây ra chú KPA nó tiền na KPA chú gian hi dunga pin do chapang bu hi na a hin la ama tu ki loi khom ding chú other MLA tam ta ni vin tu chunga he 10 lang pi kai do vin na Olis puma tu 11 hi vin hi cho chun pan ala khoma na ai to lu wa le KPA bo se hian lang Kuki Inpi bo se hian rule to complete hello de hi pan la khom chi hi ki pau me ki holim nau chan chun na chang ti phar ta lo jin cho tunia I guess ahung pang chin na bon ke win na bon chung we hin impact TV Kuki channel minin ka ngai lut nau salam le ka ki pa nau kain phung do we the thing le tunia refreshment a hung pang hin tui le ho hi industry mo chunga ki pa thu ki sein the thing le tuni discussion ve jo si na bon che ke chung ki pa thu ki sein na banin tam share lang bang phaji ta ki pa me